Kardom, neli Robinson Rongphar, YouTube channel ahin pen nanglitum aphan paklang ponji. Lake West Karbi Anglong Dongkamukam tovar krok phli kachekong alongsi non neli dolo. Lasi ladak neli Thong Nokbe akumlin akengri alongsi non neli dolo, lasi jasemet pini 30 angdeng Karbi Lammet Amei Dongkamukam along kapadopon non hepdon neli nangpaklang ponpo ladak Dongkamukam ahavar alongsi Karbi Lammet Amei kapadopon, lasi aripi depi alam ne kehon chenam pusa thepi pen ponsi jasemet pini 30 angdeng Karbi Riso Nimso Karbi Lammet Amei dak Dongka along dopon ma, lasi neli paklang ponpo, lapu pini non anat Thong Nokbe akumlin arum si dokok, lasi lapuson neli pu aphrang nangpaklang ponpo. Lapuson 30 angdeng Karbi Lammet Amei Dongkamukam paklang ponpo. La donri neli paklang ponlo, Karbi Lammet Amei adonri. Lasi patumi neli lo jasemet Nichi Karbi Anglong Dongkamukam ahavar alongsi labangso Karbi Lammet Amei 30 angdeng kapi pen dopon ma, lasi pini hini, hini kecheng ar kepeng arni lo, lasi non si neli paklang ponpo. Lammet Amei kedam atovarpi lapu helo. Si non si tovar keselam bom ason lang, pan hino kali. Nangpaklang ponpo penang armu kachetong. Pot kethe service kachetong dong hadi. Kedam kevang gari an daksi kangkon adim lo, lasi dak nangtum tovar nelitum nangpaklang ponpo. Kardom, non hajong nelitum non ningkan isi Karbi Lammet Ameipi, 30 angdeng Karbi Lammet Ameipi Dongkamukam along kate kepon ameipi ahong chotai along non nelitum nanglelo, lasi jasemet nepi alam ne chenghon chenam Karbi Lammet Amei 30 angdeng Dongkamukam along kapadopon non chengpon, lasi nelitum pu nangpaklang ponpo pini non anat ameipi ahong phara nelitum non paklang ponpo, lasi neli nangpaklang pon thai lapu. Pini non anat la donri Karbi Lammet, jasemet Karbi Lammet Amei adonri neli nangpaklang ponpo pini non anat. Non hejong nelitum dang neli lasi nangpaklang ponpo. Lasi bang penat dak Karbi Lammet Amei ahong chotai along jasemet nepi alam ne chenghon chenam, lasi nangtum langpon sita neli nangpaklang pon thai lapu non hejong nelitum nangle si. Lasi adonri along nelitum nangle si non nelitum pu ameipi ahong phara nelitum nangpaklang ponpo. Nanglang mi aphan nangpaklang ponpo. Nepi alam ne chenghon chenam vang-ik non Karbi Lammet Amei 30 angdeng ningkan isi ameipi arni Therepo 23 pen 26 an Dongkamukam rongsopi along si neli nangpaklang pon thai pu la donri nangpaklang ponpo. Neli nangpaklang pon non neli Lammet Amei adonri Karbi Jutang Arong ateng pen donri biponsi ameipi kelut anghap donri neli nangpaklang ponpo. Lahai lo, langpon ik tha. Donri neli nangpaklang pon thai po. Jasemet Lammet Lamchong kapangcho along, Karbi Lammet Amei along ansose ketok pen angthek ave ave anta kapedoji aphan ketok pen angthek, dak pen an ketok akitap dak neli nungsi ketok akitap kulat dokok lo si neli paklang dak pen an. Lammet Amei, nepi alam ne chenghon chenam, Lammet Lamchong kapangcho along puthot ansose kapangchok aphan dak kitap ketok pen aklat dak neli nangpaklang pon si lapu neli nu nat theklonglo kitap. Karbi Lammet Amei akitap aklat, lasi neli pon lang pon bom sinang. Penang kitap Lama Cho mate ketok kangthir dak kitap penang doji ladak. Karbi Phlok, Karbi Phlok Song atheke Karbi Lun Lam Barim, Lun Barim, Longkam Teron, Dilip Kumar Kalita alangtum ketok pen author kitap lahai penang aboi do. Sing paklang pon mo. Lapu sita penang akitap dak Karbi Lammet Lamchong kapangcho along penang akitap dak long pon si dak. Joseph 30 angdeng Dongkamukam along kapatupon Karbi Lammet Amei nepi alam ne chinghon chenam. Joseph nepi alam ne chinghon chenam pu lam pen lagi puchot pu ke chok chida cha uve uve ningkan suri anta kedo nangji apotsi laso kitap aboi neli dak nangpaklang pon. Penang la kitap Lam Acho penang dak dolo lasi neli nangpaklang pon lahai. Lasi ansose ketok penang thek kebi pen atum alam ave ave ta kevir vi. Kangbo bida japhan Karbi Lammet Amei ansose pangchok nang. Nepi alam ne chinghon chenam. Kardom. 30 angdeng Karbi Lammet Amei Dongkamukam along kapatupon non pini hini angdeng nini an apor nini an kele arni lo lasi pu non meipi kedoji adim lapu netum neli nangpaklang pon lapu anu anat bhari apender thepo dak nangpaklang pon non apu nangpaklang pon la camp adang an tani la campus nangpaklang pon hai po lasi. Pini pen nini angdeng pen mo 26. Thire mas achiklo an. Lasi non neli nangpaklang pon hai po. Puni nu anat. Lang pon bom sinang. Senurong ini kadokave solangdo Karbi arat, Restong Sarpi Changpu. Vai pen dak Bangso Ameipi along. Jasemet Jutang helo khei arat, jutang helo khei arat. Lammet helo khei achethe. Kachingrum helo khei along isi athepi apotsi jasemet pini dak Karbi 31 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi angdeng dak non nangpaklang pon po. Nangpon. Lasi non dak netum participant atum dak non ani chodi atum dak angken bi la nini. Dak dak yo, lasi non ok an atum cholong po lasi atum. Vai non netum dak atum kevang atum dak. Keso jeno warsai thana kapora ave. Cholong pon lasi nangpaklang pon lang pon sinang. Non netum dak. Mari kita maya. Bang kita itu non ko aphan nangthom dam bar ke pola sini. Nangpaklang pon po. Nangpon pola sini. Solangdo Karbi arat. Irso jang sa besar ko. Bangso Jutang Amei along kachingrum itu. Gas kembolong. Suri suri angthek. Apa tu ya phan? Angthek. Jutang helo khei arat. Lammet helo khei achethe. Lapen kachingrum helo khei ale. Laso laso kachingrum pen ale ke Lammet Lamchong kabirti pen kapachang. Lammet Lamchong kapachang. Terpaksa kachingrum pen ale. Laso jakong sapi la 30 angdeng Karbi Lammet Amei athepi. Nepi alam ne chinghon chenam. Lasi nepi alam isi kapirti aphan abasi itu ahin ahin chinghon serai. Nepi hang. Chinghon serai sudah nepi ada sudah. Apa apa.